þetta fyrir hinga og þetta hinga og svo eftir að stytta það skilur. Okay, Ertu kominn með það skilsa? Heyrðu, hún nú erum búin að fara yfir textann og hún svona kann að lesa hann. Já, það með fiðvild á nöglan. Mhm. Cool. Fara bara mér til. Woohoo! Okay. Þannig að kæra áhorfendur, það komið að Jóhannu Guðrúnu að syngja Eurovision lagið með texta Ödda og Sveppa. Það í rauninni Is it true Ödda og Sveppi? Herra Jóhanna komin upp á svið, það allt tilbúið, Sveppi fyrir og ítir á play og eigum við að vera svona backup dancers. Tvær barnastjörnur hérna. Já, ég ekki. En hvernig verður við með dansar úti? Nei. Nei, en að fá okkur. Ef við stöndum okkur vel. Herra, ég skal dansa, við dansum með. Já. Og þú ert tilbúin? Já. Og ég íti á play. Sveppi hann heitur, ekki bara feitur, hann vinur minn. Lítill og með krullur, elskar góðar pullur, helst með öllu á. Börnin elska þennan feita trú. Ó, ég veit hvað hann vill. Hann vill snú. Hann vill snú. Hann svangur. Þetta sveppi krull. Áttu mat. Áttu eitthvað. Hann að detti í sundur. Ég kynnti strák á króknum og heillaðist af lóknum sem að honum lék. Loðin eins og api, skipti stundum skapi, kann ekki að skiptum þekk. Á höfðinu hefur ekkert hár. Ég sé tár í hans augum á brettin í laugum. Hann sár, hann sköllóttur en samt massa spaði. Sveppi krull. Færa, já, Það ég var að gefa henni gott klappir. Já, þú gott sveið. Þetta er alvöru texti, sko, alvöru í texti frá okkur. Já, og ég ég átti mjög erfitt með dansinn. Já. Þetta var það, ég man líka þú með strákuna og komið söngar, maður kann þetta ekkert, hvað, maður eitthvað svona... Að dansa? Já, við svona lag. Nei, um leið og kemst inn í þetta. Þetta er svona modern dans. Já, þetta er modern. Ef þú yrðir að dansa þetta lag, hvernig myndir þú dansa? Svona modern. Svona eitthvað. Já, bara svona partí-partí. Bara dekki í það. Bara fá lagið inn í því og bresti. Is it true? Já, herðu, hún Jóhanna stóðst eins og hetja glæsilegt hjá þær. Við hérna skiptum aftur yfir í setta.